Açık seslemeklerä toludan korunmak hizmetin uzmannarı, Gagauz Eri çiftçilik bakannıın temsilcileri, çiftçilik çorbacılıkların uzmannarı pay aldılar. Onnar açıkladılar kendi bakışlarını Komradın meralarında toludan korunmak tertiplerin koyulması için. Bu tertiplär var, ama nicä açıkladılar uzmannar, toprakların, neredä bu tertiplär bulunêrlar, kiralamak zamanı bitti. Я просто не могу понять, для чего это делается, кому это выгодно. Если Bän annayamêêrım, neçin bu işlär yapılêrlar. Hazır işi kapamaa olmaz. Bän tutêrım aklımda, ani 2021-ci yılda tolu kırları düüdü. Kayıplar büüktülär. Yanılmarsaydım, 50 milion leylik. Çiftçilär pek kahırlandılar. Bän yoktu neylän onnara yardım edeyim, çünkü o meraları yoktu neylän korumaa. Hem büün dä durum hep o soy. Прямо плакали, но я ничем им помочь не мог, потому что та территория просто-напросто не защищалась. Не защищается до сих пор. Nikolay Radulov yalvardı, ki kiralık annaşmasının zamanını zeedeletsinnär, barim taa 10 yıla, da toludan korunmak için tertiplär erindä kalsınnar. O hep ölä urguladı, ani bitki yıllar Moldovada 600-dän zeedä toludan korunmak tertibi türlü küülerdä, kasabalarda koyuldular. Ama onun laflarını takazaladılar. Вы стоите в Кирсово, выезжая на выезд Комрата, вы стоите в Кангашике на Таку, вы стоите в Ферапонтовке возле фермы Гайдаржи, вы стоите в Бешалме. Siz bu tertipleri Kirsovada, Kongaşçıkta, Ferapontivkada, Beşalmada koyêrsınız. Bizdä sä 8-10 kilometra dolayında bu tertiplär yok. Bütün yaz yaamur yaamadı. Сушили уже. Не то, что вы, это, вы нас высушили. У нас летом ни одного дождя не получается. Çiftçilik çorbacılıkların başları sayêrlar, ani yaamur yaklaştıynan uzmannar toludan korunmak sistemalarını kullanêrlar. Bu beterä bulutlar kayêrlar da yaamur yıllarlan kimi meralarda yaamêêr. Çiftçilik bakannıın başı Sergey İbrişim sayêr, ani ekspertiza yapılsın lääzım. Мне интересно, есть ли госпроверка ваших противоградовых установок, когда она проводилась, и вы сказали, у вас 24 Bän annamaa isteerim, devlet uurunda uzmannar sizin işinizi kontrol ederlär mi? Siz söleersiniz, ani 24 toludan korunmak tertibiniz var. Onnar hepsi mi kanona görä koyuldular hem kullanılêrlar? Надо чётко понять, то есть если вы находились незаконно, и вы сегодня представляете эту службу, почему вы это допустили? Açık seslemeklerin pay alannarı açıkladılar, ani Evropa toludan korunmak tertiplerini artık kullanmêêr, hem ani bu uurda en ilkin daa dikmää lääzım, da daalar dolayı toludan koruyaceklar. У нас экосистема полностью разрушена. Bizim ekosistemamıza büük zarar yapıldı. Barim Allahın işinä karışmayalım. Ne zaman yaamur yaasın, neredä hem ne kadar yaasın. Lafettilär pay alannar maasus bir mera içindä, ani Komradın hem Kirsova küüyün aralarında bulunêr. Biz lääzım annayalım, lääzım mı vermää kiralaa onnara hep bu meraları, osaydı diil mi lääzım? Eer biz görärseydik, ani olêr kayıp vergi tarafından, elbetki, biz bizim vergilerimizi koruyacez. Biz lääzım açık seslemekleri geçirelim da soralım insandan, lääzım mı bizä bu tertiplär, osaydı diil mi lääzım. Sayêrım, ani insannarın taa zeedesi söleyeceklär, ani bizä bu tertiplär diil lääzım. Laf dartışmakların süresindä açık seslemeklerin pay alannarı bir bakışa geldilär. Onnar söledilär, ani diil lääzım alatlamaa kararı kabletmää. У нас есть полгода, чуть больше. Bizim var taa yarım yılımız. Biz bu soruşu geniştän inceleyelim lääzım. Bilimcilerä danışacez. Bilän insannarın bakışını üürenecez. Bundan sora karar kabledecez. Bu takım toludan korunmak sistemaların koyulması için soruş hep taa açık kalêr. Valentina Çoban, Ekaterina Mihaylova, Vladislav Tabaçuk, İrina Rezunets, GRT Haberlär.